Nyang tawaf umrah. Ka sigoe. Sidroe teuk ureuëng watée niet bunoe nawaitul hajja. Kon niet umrah. Nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Niat haji, haji ifrad. Trok keudeh Meukah tawaf cit. Peue tawaf keunan? Tawaf kudum. Peue tawaf? Nyan ka laén nan ni. Meunyoe umrah, geukheun tawaf umrah. Meunyoe haji, geukheun tawaf kudum. Tawaf peue tawaf kudum nyan? Tawaf seulamat datang. Nyoe jeuet tawaf keu haji? Han. Han jeuet tawaf keu haji. Tawaf kudum nyan han jeuet keu haji. Tapi, meunyoe tasa'i, nyan sa'i nyan jeuet keu rukon haji. Hana payah eunteuk 'oh seuneulheueh jak payah sa'i lé. Ka meumada ngon sa'i 'oh lheueh tawaf kudum bunoe. Nyan geubri keuleubehan bagi ureuëng nyang haji ifrad. Muphom kah? Jadi na dua macam. Ureuëng nyang umrah bunoe, saja nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Peuet uroe ka trok Meukah ka geutawaf. Tawaf umrah. Teungoh geutawaf-tawaf geusa'i. Ban geusa'i ka trok mén. Nyan peue haba? Jeuet talanjutkan sa'i? Jeuet. Sa'i jeuet. Ya, jeuet tawaf. Sa'i boleh. Ka lheueh tawaf barô trok mén geuh. Sa'i ju. 'Oh lheueh sa'i, tahlul, kok. Koh ju ôk. Ka seuleusai. Nyang na masalah, bila teungoh tatawaf trok mén. Sigoe teuk. Sigoe putaran teuk. Ka trok mén. Nyang ka wajéb piôh. Payah teubiet laju. Jeuet tasa'i? Pane jeuet sa'i, hana abéh tawaf. Han jeuet tasa'i kareuna gohlom abéh, han sah. Meunyoe meunan putra teuma itanyoe taneuk lhèe uroe teuk ka haji. Nyan payah balek niet. Payah balek niet dari umrah, dari haji tamattu jeuet keu haji qiran. Payah balek niet nyan. Ka lagèe nyan. Man tateumeung jak u Arafah teuk. Taneuk ihram keudua teuk han sah. Sabab tanyoe na dalam ihram umrah. Han jeuet taihram keudua kali. Meunyoe meunan kiban, balek niet. Nyoe lam até laju, nyoe ka lôn cok haji qiran. Lam até teuh. Berarti ka keupreh. Preh tanyoe dalam ihram. Jak aju u Arafah dalam mén. Trok u Arafah dalam mén, wukuf di Arafah tanyoe lheueh han jeuet keu tamat Quran. Mat Quran, beuet Quran lheueh han jeuet. Subhanallah, Allahu Akbar, seulaweuet jeuet. Nyang han jeuet samadiyah. Nyang han jeuet baca kulhu. Nyang baca alhamdulillah han jeuet. Nyang laén jeuet, nyang seulaén daripada Quran dibolehkan. Nyan, trok u Mina mantong dalam mén. Pura-pura geutanyoe ureueng inong. Mantong lam mén. Ka keumantong nyan keudeh. Ya rhom jamarah aju. Tujoh uroe teuka imén, padum na leubeh. Bahkan meunyoe na mén sidroe-droe ureueng 15 uroe, jareueng. Sileue-leue mén 15 uroe. Sidit-dit mén siuroe, siuroe simalam. Keubiasaan mén, ha, tujoh uroe. Ha, ni lôn peugah haba teuntang ilôn mumen lôn sabe. Leubeh daripada 15 uroe kadang-kadang nyang pu kira darah peunyakét. Darah peunyakét. Istihadah geukheun. Nyan kiban, Mas? Nyan, geuyue boh, geuyue nyan mantong, geuyue rhah. Meunyoe teubiet lom pakai Softex. Ha, ha, bah, rhah mantong ka seuleusai. Ya kan? Ha. Nampak lé na ie mantong? No? Apa pina? Nyan ban. Jadi, jareueng na masalah. Sabab ureueng inong ka lôn le nyang, meu'ah lôn peugah, ureueng nyang ka neuk jak u haji, nyang peurtama le nyang ka menopause. Ka rata-rata habéh. Ha umu 50, ha? Umu 50 ka habéh dum. Ka habéh mén. Ha. Jareueng. Ureueng keucuali mata muda. Adak kamoe agam pih ka menopause cit. Ureueng agam ka menopause cit ka 50 nyan. Ha. Kon ureueng inong mantong, ha? Jadi, alèh nyan teuma, ureueng nyang muda-muda ka isuntik jinoe. Nyoe ka isuntik, hai memang huköm suntik boleh. Dibolehkan suntik untuk menahan bèk teubiet mén. Boleh. Ha, suntik. Nyan, bah. Ka jinoe teulanjutkan. Jadi, taulang sigoe teuk, meunyoe sakét, meunyoe na sakét, meunyoe na uzur, jeuet tahlul. Na uzur jeuet tahlul, jeuet tahlul, jeuet keu ôk. Ha. Tapi na peundapat wajéb koh saboh kaméng, wajéb sie kaméng. Ha. Maka sakit ia dalam ihramnya, jadilah ia halal dengan semata-mata sakit. Dan harus baginya menukarkan hajinya dengan umrah sebab sakit atau barang sebagainya. Keunoe geujak u haji. Trok keudeh, ka geutuka. Hana jadeh kujak u haji, kujak umrah mantong. Jeuet. Kareuna sakét tapi. Beusakét. Meunyoe hana sakét, han jeuet. Hana jadeh haji geujak, atawa hana umrah geujak u haji. Nyan nyang han jeuet. Kareuna umrah sunat. Ka ubeut kan? Leubeh ubeut umrah ngon haji. Han jeuet. Keucuali geupeutamong, geupeusapat haji nyang jeuet geutuka, umrah geupeusapat ngon haji kiran, nyan jeuet. Ngon haji kiran. Peusapat umrah ngon haji. Jeuet, nyan keunan jeuet. Tapi meunyoe geutuka keu tamattu, han jeuet. Atawa awai ka geujeuet haji ifrad. Awai ka geuniet haji ifrad. Hai kuteun lé, nyoe dalam ihram, bah kuniet tamattu, han jeuet kudeh jeuet. Han jeuet tuka. Han jeuet tuka-tuka. Ha. Bèk bodrien. Idong nan tubèe? Nyang hana tubèe peunyakét corona. Ada bèe. Nyoe, taureueng puwoe bak jalan. Ipot bèe keu geutanyoe. Buka keuh, nyan ka haba keumayang. Ha. Seperti dikatanya akan dia, "Jika sakit aku di dalam ihramku dengan haji ini, kujadikanlah akan dia ihram dengan umrah. Dan tiada harus bagi seorang tahlul sebab sakit." Ha. Nyoe meunyoe sakét-sakét lôn teuh, ka keuh lôn umrah mantong, hana jadi lôn peubuet haji lôn. Teuma droe ka hana haji, hana ka lôn bloe keupiah haji beuleu deuh lôn puwoe. Hana haji ureueng nyan. Karena ka sakét keubunoe. Tapi na saboh peundapat, tiada harus bagi seseorang tahlul sebab sakit. Hanjeuet. Karena sakét bah lôn tahlul keudeh hanjeuet. Ha, lagèe ureueng peureuloh seumayang, teungoh seumayang. Teungoh seumayang, "Mang ka teuju lôn sang." Hai kok seumayang lé. Nyan hanjeuet nyan hukôm jih hareuem. Teutapi meunyoe hai tadong geuyue, geuyue duek. Nyang reuloh seumayang hanjeuet. Keucuali teubiet geuntot. Nyan barô reuloh keudroe berarti. Kon tasengaja. Meunyoe tasengaja desya, kuraya desya reuloh seumayang. 50 thon geupeugah geutot, saboh rakaat, gadôh seumayang, 50 thon geutot teuh. 50 thon, thon Arab. Thon uroe kiamat. Untung dah. Ya. Nah, lagi kira-kira meunoe, kan teupeu noe, tahun nama. Ya. Kiban dengan seumayang. Oh, jeuet. Nyan jeuet. Jeuet, jeuet ka reuloh tapi. Aneuk miet toh rhot lam mon nyan. Nyang masalah jih meunoe. Itanyoe nyang bèk desya teuh kon. Bèk desya. Meunyoe aneuk droe teuh hana mungken hana tareuloh. Nyoe meunyoe aneuk gob. Nyan. Geuyue peurayeuk su gah mantong. Subhanallah geuyue kheun. Lhèe goe geuyue kheun. Teuh ka sah seumayang nyan. Seumayang ju biasa. Hana desya geutanyoe lé. Pakon ka lheueh tapeuingat ureueng. Teuma hana jiteupeue, ka hana beuet. Kadang-kadang hana ureueng laén teuh nyang di dalam, hana ban. Ka nyan keu wajéb peuingat tanyoe. Tanyoe na syarat wajéb peuingat. Ha, peuingat ureueng laén deungon subhanallah. Walaupun na ureueng hana ureueng. Tapi ingat. Subhanallah, geuyue kheun beurayeuk. Hai patéh ngon akai, nyoe sidroe teukiban. Keu ayah tanyoe, sidroe. Tareuloh bateue seumayang. Kuraya desya teuh. Nyang keu nyan teugantung bak geutanyoe mandum-mandum nyan, ya. Pokoknya lagèe nyan huköm nyang tateupeue lagèe nyan huköm. Nyang reuloh seumayang hanjeuet. Bahkan nanggroe teungoh prang geuyue plueng laju, seumayang, seumayang laju. Geuyue plueng laju. Ha, lam até sira seumayang. Plueng nyan salam seumayang hanjeuet reuloh. Sabab geutot teuh meuhan. Ha? Payah wajéb peutheun. Sah. Meunoe, nyang han sah, awai sakét. Sigohlom tadong, ka sakét geuntot di tanyoe. Tapeutheun teuk geuntot nyan, Allahu Akbar, prek, itu bi. Watèe teutekui kah? Nyan lam desya teuh. Karena ka awai ka sakét, lé geutanyoe tapeutheun. Peutheun geuntot sigohlom seumayang huköm jih meukruh. Bahkan lam seumayang meukruh. Tapi meunyoe ka tapeutheun awai kon nyang teugeuntot-teugeuntot biasa geutanyoe hana paih lé nyan. Hanjeuet toh ju awai. Ya umon lom. Wajéb peutheun. Sabab meunyoe tapeuleueh laju, bateue seumayang. Hana desya. Tapi wajéb peutheun. Ha? Hanjeuet. Han. Taculok bak keunoe lam punggong, ha? Beutôi ju. Hana hanjeuet reuloh. Meunyoe iteubiet geuntot, ka reuloh keudroe. Nyang tasaja hanjeuet. Nyang tasaja toh geuntot hanjeuet. Iteubiet keudroe ka keu iteubiet. Ka meupat ka? Ka glah teuh hana dosa. Tapi nyoe saja tatoh dosa teuh. Kiban inan peugah tanyoe. Na peurtanyaan? Putra iteubiet. Iteubiet payah. Payah meusuci lom. Na payah meusuci lom ka na? Ha? Peue arti meusuci? Nyan keuh jeuet keu salah. Lagèe lôn duga. Kon rhah meusuci. Tatueng udhu. Ha, geuntot pane wajéb rhah. Geuntot hana wajéb rhah. Meusuci geukheun tueng ie seubah. Udhu nyan geukheun meusuci. Wajéb meusuci lom, artinya wajéb udhu. Ha. Sidroe ureueng iteubiet èk. Ka na iseumayang iteubiet èk, èk kreueh. Ka geumeuseuci, ka lheueh geuaturi seumayang lom. Jeuet geuseumayang? Ah, karena wajéb rhah na, nyan kon meusuci geukheun. Oh. Nyan toh beda. Nyan wajéb rhah. Istinja. Wajéb istinja. Meunyoe meusuci, geukheun tueng ie seumayang. Ka meupat kan? Nyan ban. Memang, oh, tapike ngon akai, ya. Geuntot iteubiet pasai gadôh ie seumayang. Kalon? Angén iteubiet. Di angén nyan pih hana sapeue na pun na tapajoh, hana mubée sapeue. Tapi bateue udhu. Ka lagée nyan geupeugah hukôm. Ka lagée nyan geupeugah Nabi, hana pat peurtanyaan, hayeu tanyoe. Bahkan ureuëng teungeut geubi dalil ureuëng teungeut meunyoe ka reubah teuha punggong. Iteubiet geuntot ngon hana iteubiet, wajéb tueng ie seumayang laén. Karena ka teungeut reubah. Keu watée bateue udhu. U Geuniréng na peundapat han bateue. Ha, selain daripada Imam Syafi'i han bateue. Tameusadeue bateue, tapi taduek teupat taduek, beuteupat taduek han bateue. Meunyoe tameusadeue, geuanggab lagée taéh. Taéh ngon kudok, wah. Jadi geuanggab bateue. Nyan bak Imam Syafi'i, dalam peundapat mazhab Syafi'i. Dalam peundapat mazhab laén hana. Beda-beda tamong mazhab. Hana sakét ié. Geuntot pih hana sakét, hana teubiet. Ie seumayang na. Hana ie seumayang jeuet. Ha? Taneuk tueng ie seumayang. Ya tueng aju. Hana, hai hana geuntot pu teuk punyan. Ha, hana sakét, hana teubiet, ié pitan. Ha, tu seumayang mantong. Hana payah rhah. Geuntot hana meu-eu darah. Man susah that ureuëng. Rhah geuntot, ya. Dan barang sebagainya dengan tiada disyaratkan akan dia, karena bahwasanya tahlul itu tiada memberi faedah ia akan menghilangkan sakit, atau seumpama bersalahan dengan tahlul sebab ihsar. Jadi, meunyoe ureuëng sakét adak pi geutahlul, hana memberi bekas, han puléh si sakét teuh. Kon lagée puasa, meunyoe puasa, ka teungoh göt that deuk, meunyoe geubuka puasa, geujieb ié ka teuga geuh. Ka puléh sakét. Pajoh bu beuôk, ka puléh sakét. Tapi meunyoe ihram hana memberi bekas. Jadi oleh karena demikian, boh sakét keudeh, hanjeuet buka-buka. Hanjeuet peubateue ihram. Bateue listrik, eh? Ha, hanjeuet peubateue ihram. Tetapi hendaklah ia sabar hingga hilang sakitnya atau seumpamanya. Beutasaba mantong, ka sakét, ka sakét keudeh hai. Tetap dalam ihram. Kemudian, maka jika ada ihram dengan umrah, hendaklah disempurnakannya akan dia. Atau ada ia ihram dengan haji, dan luput ia akan dia, hendaklah ia tahlul dengan amal umrah. Tahlil keu umrah. Meuseu ka sakét dalam haji, tahlil keu umrah. Ihram haji kon haji tamattu' meuseu, haji ifrad. Ka awai geuniet, ban trok geuniet laju. Tiba-tiba sakét keuh. Nyoe ka paloe ka sakét, ka brat sakét nyoe. Nyan payah alih niet. Alih niet keu umrah. Sakét si mantong, kok brat sakét peue tali. Nyang ka keu tahlul laju. Ka jianggap ureuëng nyan payah ba rumoh sakét, payah opname inan. Ka keu payah tahlul laju. Hana haji ureuëng nyan, haji hana, umrah hana. Nyan tapi biasa geupeugah jipeuék haji lé awaknyan, lé peumeurintah. Jipeubadal haji geutanyoe. Sabab geutanyoe na dalam keuadaan sakét. Keucuali ka lheueh umrah, nyan barô hana jipeubadal tawaf. Tapi meunyoe sakét phon kon, nyan geupeubadal umrah nyan. Arafah, haji nyan geupeubadal. Dan barang siapa luput ia akan dia wukuf pada hari Arafah, wajib atasnya tahlul. Dua tu. Ka teungeut tu beuklam. Hana tateumé jak u Arafah tanyoe. Sampai beuklam hana meuteumé jak u Arafah. Teungeut tu i hotel. Ureuëng nyoe pih hana ipugoe geutanyoe. Taéh keudroe teungeut. Nyan geuyue tahlul laju keudeh. Taniet ka lheueh, nyan geuyue tahlul laju, bék lé lanjutkan. Maka haram atasnya mengakali ihramnya hingga kepada tahun yang lagi akan datang. Bah geupeupreh, keudeh keu thon ukeue keudeh, han jeuet, hareuem huköm jih. Karena luput waktu haji. Maka jika dikekalinya akan dia ihramnya, hingga dikerjakannya haji dengan ihram itu pada tahun yang kedua, maka tiadalah meumada hajinya, han sah. Taniet haji keudua bak haji phon ideh. Thon nyoe taniet haji, tapeubuet thon ukeue keudeh ho lé peugah, geutheun lé ureuëng nyan. Pokoknya han sah lagée nyan. Ya. Dan hasillah tahlulnya itu dengan amal umrah, yaitu dengan tawaf dan sa'i dan bercukur dengan niat tahlul. Dan jika diniatkannya akan umrah sekalipun, dan tiada meumada ia akan dia daripada umrah Islam. Meunyoe umrah phon han jeuet. Gét geutanyoe. Itu nyang umrah phon. Nyan jeuet tabalek-balek nyan. Han jeuet keu umrah sunat. Ureuëng umrah wajéb, nyang jeuet tuka-tuka. Oh, umrah sunat nyang jeuet tuka-tuka. Nyoe umrah wajéb han jeuet. Sabab phon tajak mandum nyoe. Ha. Dan tiada wajéb atasnya melontar dan bermalam di Muzdalifah dan di Mina, dan jika ada lagi tinggal waktu keduanya sekalipun. Hana wajéb rhom, ha, ka geutahlul, peue wajéb malam. Hana geuteumeung rhom, hana geuteumeung Arafah, ka uroe. Atau ilhab geuh, pungo geuh, siuroe seupôt pungo uroe Arafah, uroe sikureueng pungo. Beungoh sigoe, kali teubiet paja beungoh uroe raya, barô teukeujot geuh, ho pat lé nyoe ka. Nyoe di Arafah, oh man ka uroe. Nyan gobnyan wajéb tahlul laju. Wajéb koh ôk ju keudeh. Han jeuet jak meu-eu, jak dom Muzdalifah, jak dom keudeh u Mina, jak rhom jamarah, han jeuet. Karena gobnyan hana geuteumeung Arafah. Karena pungo bunoe. Ha, karena pajoh lé pakon gobnyan ka geuamé boh jengkol keudeh. Le that pajoh ka mabök. Ha, jadi han cit tamé barang kapu, ha. Cit tamé boh jengkol, boh peuté. Putra lom nyang mabök nyan. Bèk mé-mé keudeh. Nyang keu jinoe teungoh lôn peugah kan? Nyoe nyak jeuet nyoe. Teuk meunoe. Bila keujadian nyan,